Mo bann kamarad morisien, ki manier, mo esper zot tou korek dan lil Moris e dan lemond. Nou le mardi 7 avril 2026 azordi. Donk, lezami, se apre enn long bout letan la ki mo pe fer enn video, mo pe adres zot laparol. Donk, mo espere tou zot bann proze pe avanse, pe konkretize, e ke tou se pas tre bien de zot kote. Depi ladernie fwa nou'nn koze, lezami, gagn petet de trwa mwa, lemond pe sibir bann boulversman mazer ki kapav rezime an enn fraz, hein. Trump pe met lemond a fe e a san. Donk, lezami, depi 2020 e lakriz di Covid, ki vreman enn eleman, nou kapav dir, ki'nn boulvers lavi de tou lemond sur set planet, kot enn viris inn met azenou limanite tout antier. 3 an, 6 an pli tar, mintnan, nou ena enn nouvel sitiasion tre dramatik. Set fwa si koze par lom, ki pe deroule devan nou lizie. Donk, depi le 28 fevriye, lezami, 2026, nou pe asiste a enn ger de haute intensite avek son lot de viktim sivil, de destriksion, de polision, de trazedi, pou rezim li. Sa lager la, lezami, pou boulvers lemond, inpe nou kapav dir, dan lemem fason ki Covid ti boulvers lemond. Lepep iranien, lepep libane pe sibir bann bonbardman masif, bann destriksion vreman a enn tre gran esel. Kot lopital pe detrir, bann rafinri pe detrir, bann iniversite pe detrir. Pe et detri. Donk, se enn trazedi inkomansirab, nou kapav dir, pou lepep libane e lepep iranien. Alor, a ki lafot set ger? Set ger, ben, mo panse se enn fot inpe partaze, hein. Se enn trazedi, se enn trazedi vreman ki pe deroule devan nou lizie. E zot kone, mwa, mo'nn aret get informasion. Mo'nn aret get linformasion an kontini, deza mo pa gete, parski se bann chaîne de propagande, ben, inkrwayab, ben, mo pa ti panse pou ena bann chaîne de propagande a se nivo la. Se inkrwayab. Enn manipilasion de linformasion, se koumsi dire nou pe viv an 1984, lezami, dan le roman distopik de 1984 dan Oceania. Donk, fransman, se inkrwayab seki nou pe trouve a la televizion, seki nou pe trouve sur les chaînes d'infos, la manipulation de l'information, se inkrwayab. Zot kone, mo pa osi zenn ke sa, me mo rapel ke an 1990, avan ki bann Amerikin fer lager kont Lirak pou liber le Koweït, nou kapav dir, be ti ena deza lamanipilasion dinformasion ki mo'nn koumans konpran li inpe apre. Kot ti ena sa listwar kot zot ti met enn zenn fi koweitienn alatele pou fer enn temwagnaz, enn fos temwagnaz, hein, ki dir ke bann arme irakienn pe tir bann bebe dan zot bann inkibater e pe asasinn zot, sete inkrwayab sa. Donk, an 1990, sete deza lamanipilasion de linformasion. Parski, zot kone, le piblik oksidantal, li bizin bann trazedi, bann zistwar koumsa mem pou, kouma dir, kapav fer li aksepte enn lager. Donk, sete sa an 1990. An 2003, ben, personn pa bliye seki Colin Powell ti pe fer a l'ONU avek so peti fiol. Aux Nations Unies, li dir ke, vwala, l'Irak a des armes de destruction massive, alor ke, vwala, bann inspekter de l'ONU zame, ti deza fini kondir bann aktivite an Irak depi 1991, e zot ti dir ki Saddam Hussein pa ti ena arm de destriksion masiv, donk, me bann Amerikin inn vann sa propagann la o mond antie pou zistifie zot lager ilegal. E 23 an pli tar, nou kapav met an parantez osi la Libi ki ti arive. Me 23 an pli tar, lezami, seki nou pe trouve mintnan an Iran, lamem soz. Se lamem soz. Apel sa bann eleman de langaz, anfet, ki res repete, repete, repete. Anfet, kouma mo dir zot, vremem nou pe viv dan le roman de George Orwell, hein, 1984, kot le mensonge devient la vérité. Se inkrwayab, sa. Dan tou plato televizion, to tann dir, le 8 e 9 zanvie de set ane, inn gagn manifestasion an Iran e le gouvernman iranien inn reprim sa dan le san avek kom konsekans 30 000 viktim. Sa inn sanze, aster inn vinn mem 40 000 viktim, me zot tann sa lor tou bann senn televizion. Setadir, se le dernie, se sa ki mo explik, mo trouv sa lemond la vreman pe al vreman a sa pert, hein, kan to trouv bann media dominan pe repran vreman bann eleman de langaz ki konkokte par bann spin doctors e zot vinn rekras sa, nou ve dir, a lapopilasion. Me se inkrwayab, hein, lezami, se inkrwayab. La manipulation de l'opinion publique se fait à une grande échelle. E malerezman, kom lapopilasion, nou kapav dir, osi bien an Oksidan ke inpe partou dan lemond, zot pena bann, kouma, zot pena bann eleman konstititif, nou kapav dir, pou kapav pran tou seki dir zot avek enn pinse de sel. Boukou dimoun et ekout linformasion, me zot et lobotomize, kwa. H24 heures sur 24, 7 zour sur 7. Me zot aval tou seki vann zot dan lemedia. Me mwa, mo pa koumsa, hein, donk, se, kone, lidiokrasi, sa lemond dan lekel nou pe viv la, ben, tout est fait pour rendre les êtres humains plus cons, plus débiles. Se fe expre ou pa, me se voulu, on va dir. Kan to ena enn popilasion ki pa reflesi, ki net konsome, ekout tou seki dir li dan lemedia, ben, se enn popilasion ki, vwala, to kapav manipil zot kouma to anvi, to kapav fer zot fer seki to anvi. Ben, les élites, hein, donc les personnes qui contrôlent tout ce système, ben, ils sont pas inquiétés. Donk, lezami, ben, zot kone, mwa, se sa ki mo trouve, se enn lager vreman inzistifie. Ti bizin vreman privilezie la diplomasi dan tou sela. E malerezman, lemond antie mintnan pou sibir le konsekans tre, tre grav de tou sela. E tou sela akoz de Trump, kwa, e de Netanyahu. Vwala. Vwala, lezami, dan lasitiasion dan lakel nou retrouv nou azordi.